Tough. Dinei Erev Tisha B'Av, Tisha B'Av nilhah chungchang thu sei le hen. Tu hapta sung sese a hi Thursday ni khu Tisha B'Av hi ding a le Wednesday nilhah kipan hi a. Chuti ahile tu hapta kipan a hi von sop hong phal talou intin, kisil jong phal lou intin. Ahivanga naosen von ho vang sop phal intin. Kisil phal, itobanga kisil phal ham iti ahile, iti ul atam val a, inamset val ding ahile na. Hiche tobang chu le chun kisil phal intin. Ina mo um um ho. Ina mo um um ho hile chun kisil phal lou intin. Eiho natong ho dinga chu hile, akisil lou thei lou hi chu. Amaho dinga chu hile chun akisil teitei ngai intin. Ajeh chu nakisil lou a, nati ul pumpum a na um kit na hile chun. Pathen ham natahsa jalou tobang kihi kit e, tahsa jalou. Ajeh chu itahsa u hi Pathen in ilim, ama lim le gong puna isem hintin. Ajeh chu itahsa pa hi suhtheng ngai intin. Langkhat a chu ina mo um ho dinga chu kisil ho phal lou ban le von khel jong phal lou, von sop jong phal lou. Tu hapta sung sese a hi ahithei chan a hi, visa, von akisop ho. Von akisop thengset ahilou le athah ho, kiti ho hi ivon lou chan a pha intin. Ahivang ana von thei chu itobang ho ham tile Shabbat Chazon masanga chu na. Friday ni a chun kikoi doh na. Von ding. Tu hapta von ding. Isei hai u ta chu. Hiche Shabbat masanga chu, tu Shabbat masanga chu, tu hapta lhung kei a na kivon ding ho hi. Koidoh sa na kikoi le vang chu, akisop theng hi jing jongle von phal intin. Nana koidoh lou ahile, von akisop theng chu von phal lou hi jing ahi chu, tu hapta sunga hi. Ale, Tisha B'Av nia ho, ikhat keng moza thah hi jing jongle ti chu. Shehichianu kisei lou vang a na. Ama khu keng moza chu athah kachol le chun, Shehichianu kisei lou ahi chu. Hi jing jongle athah hi popo le bu phal lou intin. Sandal jong savun kengkoh inei lou ahile, savun kengkoh inei lou jeh a chu athah kichoh nom ahi chu. Athah na kichoh kha te. Na kichoh teitei ngai ta. Na choh lou ahile bu ding na nei lou ding ahile na choh ding. Ahivanga mi khat na busah ding, ni khat lhung kei na busah ding, choh teng le Tisha B'Av ni na bu thei chu. Athah kiti mong mong bu phal lou intin. Ale tun. Tisha B'Av ni a hung lut le hen. Masechet Ta'anit Chaf Vav na chu. Amud Bet, 26 Amud Bet na. Tisha B'Av nikho a hi mi khat in an chini na. Tisha B'Av, Seudat Mafseket pa ho. Seudat Mafseket pa ho an chini neh phal lou ahi ti chu. Seudat Mafseket na ho an chini neh phal lou, an chi khat bou neh ding tin ahi chu. Example a chu ipi ipi chu an chini a kisem ham iti ahile. Tun, dal toh, dal na hon intin, ban le malcha me na got ahi chu. Malcha me achom a na got. Hiche chu an chini a kisem intin, an chini tapopo chu hon neh phal lou intin, ale tun, chini chu tavshilim ni chu atui toh dal na me. Chuche chu chini a kisem intin. A chini ho chu ipi ipi ho chu chini ham in jong in phah ding in a halakha ho chu. Tuta dia chu an chini neh phal lou pa. Mishnah Berurah 551, page 551 na chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile hiche an chini neh phal lou pa chu puldou vetsahna ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, Talmud Masechet mama chu, Ta'anit mama chu. Koi tabang Jerusalem kisuhset nikho puldou a chu akisah doh kit amu ding ahi ti chu. Jerusalem kisuhset nikho a kipah a, kipah thanomna party bol a chu akisah doh amu lou ding ahi ti chu. Hoiya kijih ham, Isaiah bung 66, chang 10 na chu. Jerusalem kisuhset puldou a chu akisah doh amu ding ahi ti chu. Aban le Masechet Baraita a. Hiche nikho a, Tisha B'Av nikho a an neh a chu ipi toh kitekam ti ahile, Gid Hanaseh na. Pathen in gihna naseh neh lou diu ti chu la na le. 613 mitzvot a lina a, thumna jo ham, lina jo ham khat a chu. Yaakov vantil in akhel gu ahe bohpi chu. Chijeh a chu gihna naseh kineh ngai lou e chu. Gihna naseh kineh ngai lou. Ti chu, Tisha B'Av nia an neh chu ipi toh kilou ham tile gihna naseh neh tabang ahi ti chu. Ezekiel themgao bung 32, chang 27 na a chu. Tisha B'Av nikho a kipah a, Jerusalem kisuhset nikho a puldou lou a, an nete chu atahsau, agu sung uva hi alhem sunga hi na. Alhem sung uva hi kikhol ding ahi ti chu. Kikholpi dingin, record kikoipi dingin tin, thokit ni tengle kithou lou diu ahi ti chu. Maharsha in ipi asei em ti ahile, mihemte ho hi itahsa jouse mut dingin tin, ahivang itahsa chunga hi gu khat amut thei lou ding khat aume ti chu. Hiche igu sunga chu ichonsetna jouse abona record um soh kei ahi ti chu. Ilhem sunga chu. Bale Ritba in jong asei in tin, Beit Hamikdash kisem phat chu namu nom ahile, Beit Hamikdash kisuhset nikho a pul nadou ding ahi ti chu. Puldou lou a chu, akisahdoh kit khun nikho mu lou ding. Tua isei ho a source ngen kansei bou chu. Daniel themgao bung 12, chang 12 na jong kimu in tin. Ale tun, koi tabang Jerusalem kisahdoh kit ding, aban le Messiah hung ding ngah le la. Athi masanga Messiah hung ding ana ngah le la ahile, athi ta ahi jongle Messiah hung tengle kitho kit ding. Koi tabang Messiah hung ding mong mong khohsah lou na. Messiah hung ding mong mong gelkhoh lou. Beit Hamikdash kisahdoh ding jong nahsah a nei lou. Kisahdoh hen lang, kisahdoh hen lang khohsah lou. Hitabang mi ho chu Beit Hamikdash kisah jong mu lou ding, Messiah hung teng jongle kithou lou ding ti chu. Ale tun halakha lut le hen. ערב תשעה באב, אחר חצות היום, אסור לאכול בשר ולשתות יין בסעודת מפסקת. ובשר מלוח ובשר עוף בגלל האיסור, וכל האוכל בשר ושותה יין בסעודת המפסקת ערב תשעה באב, עליו נאמר, ותהי עוונותיו על עצמותיו. Jai isei banga chu, Ezekiel themgao a isei banga chu. Erev Tisha B'Av ni a sa neh a chu. Na, mafseket, seudat mafseket khu. Erev Tisha B'Av achar chatzot hayom. Chatzot hayom ti chu sun kim jou a pat na sa neh a chu ti chu. Hiche ho, amaho tabang ho chu, ipi ti ham tile, Ezekiel themgao a kisei banga, Ezekiel themgao bung 32, chang 27 na a chu, agu uva, achonsetna jouse, agu sung uva kikholpi ding ahi ti chu. Yain jong don phal lou, sa jong neh phal lou. Of, asa nasa jong neh phal lou tin ahi chu. Of marak jong, amarak pa ho na. Asup pa ho. Asup mei mei hi jing jong neh phal lou ahi ti chu. Ahivanga chu mi khat chun sa ne thei e, bongnoi ne thei lou, bongnoi ane ahile aluh suh jing. Sa ne lou, sa ane lou lei thei lou mong mong ahi ahile sup adon thei ahi ti chu. Asa sup. Bongsa sup hilou, asa sup. Ajeh chu asa kiti hi safek tabang um intin, sa a sim thei ham, sa a sim thei lou ham ti um na. Ahivang chu sa toh akilou jeh a chu Chachamim ten sa a sim u. Ale abana. נקניק שהוא פרווה, אבל דומה אם המראה הוא לנקניק של בשר, אין לאיסור לאכול ממנו בסעודת המפסקת. Naknik parve a kisem. Sa mong mong jao lou. Ahivanga chu alim chu na vet le sa a pa toh kibang chet. Asa a naknik kisem pa toh kibang chet a kikhetna um lou i vet tho le chu. Alim a. Ahivanga chu ama chu parve mong mong hi na. Hiche tabang chu hile chun alim kilo jing jong le neh thei ahi ti chu seudat mafseket na. משום מראית עין. Ahivanga chu marit ayin um louna dinga neh kit ngai ahi chu. מכיוון שהמוצר הזה נפוץ ומפורסם הוא מאוד, לא יעבירו לחסדו וכל כיוצא בזה, אין לחוש למראית עין. Ajeh chu naknik kiti hi minthang ahi chu. Isela, naknik kiti hi minthang in tin, atamjo mi jouse naknik ineh ahile, ahsapa neh a kigel jing ahi chu. Ahsapa dan a kikoi jing ahin. Koiman hung vet se, hung tam sese lou ding ahi chu. Alekha hung vet sese hih ve. Tuna neh pet amu ahile, che sa neh e, ti pai ding ahi chu. Hia chu marit ayin pa kiven angai e ti chu. נהגו להחמיר שלא לאכול דגים בסעודת מפסקת. Custom abang khat loi jong, abang khat loi dungjuia chu, hiche seudat mafseket na hi nga nasan jong nelou um e ti chu. Nga chu anche hi bou ahi chu. Hijing jongle anelou um e ti chu, mahang ma custom dungjuia, custom bang khat loi chu. Aban le hiche custom chu koi koi in achepi am ti ahile, Rishonim ho, Rabbeinu Menachem HaMa'ari, Or HaChaim, Hilchot Tisha B'Av, chapter 6na toh, Kol Bo chapter 62na a chu. Amahon ipi asei uvem tile, seudat mafseket na nga neh thei ahi ti chu. Akhoh poi, akhoh na imacha um poi ti chu. Shulchan Aruch Siman 552 na a jong. Ahivang chu Shulchan Aruch in, hiche custom hi, custom hoi ahi ti chu. Nga jong neh lou pa chu hoi ahi ti chu. Sefer Nahalat Tzvi in ipi asei em tile, Gediim, Dagim ti khel a chu Gediim, Gediim ti chu em goat, goat ti chu kel na, kelngoi no, kelngoi. Chu hi, chu kiseina ahi ti kit in chu Shulchan Aruch in Magen Avraham. Ajeh chu Shulchan Aruch in ipi jeh a ajah da ham iti ahile, ama hi nga kiti hi, nga kiti hi ipi ham, mana ikari a kisem ahi chu. Mana ikari chu main dish na. An poimo khat a kisem ahi jeh a chu, hiche hi phal lou ahi ti chu. Ajeh chu marit ain jong lut thei chu. Mi abang khat na vet na ahile chun, o, agel thim lou dinga chu, koima jousen nga hi parve ahi tia koiman sim lou hile chu. Achuti jeh a chu Shulchan Aruch in Nohagim ti chu, Nohagim ti chu custom. Chondan. Naneh nom le khoh dih lou, kingapna um tin ahi chu Rabbi um. Naneh nom lou ahi jongle, kingapna um. Ajeh chu custom ahi ti chu, halakha hilou custom. Abana chu וכן דגים קטנים שאינם עולים על השולחן מלחים. Nga neo kiti ho hi, na. Nga sipah kiti ho, na. Nga gop neo ho, nga neo ho hi idu lheh vang uva. Israeli hon nga neo, mi loupi tahtah ho, officer ho, an neh khomna vel a, nga neo kikoimu kha hi ve tau chun. Seudat Malachim a kisim lou jeh a chu nga neo ho chu, Seudat Mafseket, an ngol masanga Seudat Mafseket ho na. An neh khum khana pa ho, khum khana kibol pa ho, an ngol masanga. Hiche a khu neh phal ahi ti chu, nga neo ho chu. יש מקום להקל בהם, ולכן סרדינים של דגים קטנים העוברים בישול דרך הקיטור, מותר לשהות בהם סעודת המפסקת, וראה לקמן סעיף ט"ו, אם מותר לאוכלם עם תבשיל אחר. Hiche a chu sardinim, sardinim nga ho, nga neo chacha ho khu. Hiche tobang ho chu, seudat thupi tah a neh thei ahi jing vanga chu, hiche seudat mafseket na hi phal ahi ti chu. Chule halakha 15 na in sei diu. Ale, hiche nga chu, hiche nga toh hin, nga toh me dang na me khom thei am ti chu. Me khom thei ahi ti chu. Ahivanga, anga na neh masanga chu, anga chunga khu, champara na. Champara na thekhum lou ding ahi ti chu. Champara thekhum lou ding. Champara thekhum lou ding iti ma chu me dang toh na me khum thei. Injo kisei chu ipi ham ti ahile, seudat mafseket a hi an chini neh phal lou ahi kiti chu. Me chini neh khom phal lou ahi kiti chu. Ahivanga chu, Hiche nga hi ipi a kisim ham tile parve a kisim ahi chu. Anche tabang a kisim ahi chu. Achuti jeh a chu me dang na me khom thei ahi chu. Hijeng jongle champara me khom lou di. Chu, kijen pen chu, akitup pen chu ipi ham, i oi a dinga jong hoi, na, i oi jong dam nom chu ipi ham tile, seuda mafseket a chu dal me tam mei mei kihon hon chu, hun se nei chu. Me dang dang, me chi jat jat na me, na ne nom ahile, mincha masangin, mincha masangin, dei jat jat nen lang, seuda mafseket ding pa chu. A seuda mafseket ding pa chu, lechem hal toh, ipi ham. Alu, lo le, tui seh seh ham na ne le kichai chu. Tui chu taflin a kisim am tile tui kisim lou ahi chu. Tui toh, tui jong na me thei. Na, tafsil a kisim lou ahi chu, jeh chu tui chu tafsil a kisim lou. Na nom ahile bread seh seh jong, mei vam na hal a, lekha na hal vam a, a vam toh bread na me jong le, hijeng ahi chu. Seuda mafseket dinga chu. Hijeh chu, tui seh seh ham lo le, bread seh seh ham, tui toh na me a na. Kichai jeng ahi chu, seuda mafseket ding chu, hahsa lou ahi chu. Achom beh a an pa chu achom beh in ga ne in lang. Na, a seuda mafseket ding pa chu, achom beh in koi in lang, achom beh in ne le chun kichai jeng ahi chu. Ale tun. שתי ביצים, האחד קשה והאחד רך, שראוי לגמיעה. Mincha na kikhop diu, okay? Mincha gedula kan kiman ta chu. Ajeh chu lai pung 6 a inei jiu hijeh chu mincha gedula kan man ji ta chu ken. Chuti lou le phat pamai ji chu. Na man diu le ka kiman va leu chun. Ale tun, halakha khat sei beu tin. שתי ביצים, האחד קשה והאחד רך, שראוי לגמיעה, נחשבות לשני תבשילין לעניין זה. Atui khat chu akihon min, apuma kihon min, na. Khat chu kihon min behseh lou. Asil, half boil. Atui half boil toh, minsetna kihon. Ama teni chu seudat mafseket a na neh khom ahile, an chini ne na he tei chu. Khat chu minset, khat chu half boil hi chu. Chukit jongle, khat chu omelette, khat chu akihon min. Chuteni chu shnei tavshilim a kisim ahi chu. וכל שכן ביצה שלוקה וביצה מטוגנת ati ta chu, kasei banga chu. Apuma kihon toh metugan na, fry kibol. Chuteni chu נחשב לשני תבשילים ti chu. Chini a kisim. ומיני מאפה אינם חשובים תבשיל. Baking, bakery neh thei ho vang chu tavshil a kisim lou ahi chu. Chijeh a chu, hiche seudat mafseket a hi מותר לאכול אף כמה מיני עוגות. Jat jat, cake jat jat na. Cake ajat jat a kisem. Khat chu chocolate toh ipi toh kisem, chocolate jat a. Cake jat jat a kisem hi jing jongle neh khom thei ahi ti chu. Baking kiti popo, baking a kihon ta popo. Baking chu ipi ham. Mafia ho. Bakery a kisem ta popo ho, na. Bakery lampi a kisem ta popo ho chu tavshil a kisem lou intin, chi ijat hi jongle neh khom thei chu. Chi dang ho chu phal lou na. Tua kasei chu bakery a kona kisem ta popo. Bakery a kisem ta popo chu tun cake jat jat hung kisem ahi chu. Khat chu jat chu mang kisem, khat chu chocolate jao, khat chu jao lou, khat chu jao ipi ham, khat chu givina a, khat chu ipi a, jat jat hung kisem hi jing jongle bakery lampi a kisem ahi popo jeh a chu, bakery in hup popo hi jeh a chu, neh khom thei chu. Tua atui tabang chu hilou ahi chu. Atui chu, atui gel gel ahi jing vanga shnei tafshil a kisim ahi chu. Khat alum a kihon min, khat alum a kihon min, khat omelette a kihon. Chuteni chu chini a kisim ahi chu. Atui a chu. Chini chu neh phal lou na. Chini neh khom phal lou. Seudat mafseket na khu. An neh akhum kha na a khu na. Tisha B'Av ni an neh akhum kha na a khu. Wednesday ni lha. Wednesday ni lha kipan. Wednesday ni lha pan a Thursday ni lha gei. Hoila. Tuni Sunday pan chu na. Ale tun hiche kasei ho chu. Cake ho, bakery neh thei ho chu, neh phal hina chu. Hijing jongle enjoyment dingin neh hinte chu. Na gilkel, kel lap louna dingin bou, kel lap louna ding ahile bou phal intin. Enjoyment ti chu nopsahna ding, kipana dinga neh. Ahile vang chu phal kit lou ahi chu. Kipana dinga neh pa chu phal hilou. A shnei tafshilim pa in ahup tha lou hijing jongle kipana dinga neh pa chu asur ahi chu. Hiche puldou a ilut diu ahi chu. Puldou a lut ding hijeh a chu neh he neh enjoy lang pang, enjoyment lang pang a neh lou ding intin. Gilkel louna dinga neh ding pa vang chu mutar. מקומות שנהגו לאכול לביבות ומלחות בגבינה בצורה זו במשך כל השנה, יש להתיר לאוכלם בסעודה מפסקת. Injo sei bang uva chu cake, cheese toh kisem na. I chong chu neh khom phal tin hi chu. יש נוהגים לאכול בסעודה מפסקת ערב בתשעה באב תבשיל של עדשים. נוהגים ti chu. נוהגים custom abang khat loi chun, chondan abang khat loi chun, seudat mafseket na hin עדשים ti chu dal ane ji uve ti chu. Dal neh chu hoi ahi chu. Ajeh chu, dal kiti hawai, bemu kiti ho na, dal kiti ho. Hichu ho hi genthei an kiti le, puldou an hi chu. O ביצים קשות na, ahilou le, atui lum, alum a kihum in pa ho. מפני שהם מאכל אבלים. Ajeh chu amaho hi puldou an ahi ti chu. ואסור לאכול עדשים וגם ביצים. Ahivanga chu dal me toh, atui me chu me khom phal lou. Chini a kisim chu na. Seudat mafseket na chu chini a neh khom phal lou tin hi chu. Khat na neh le chi khat bou na neh ding tin hi chu. Atui na neh le atui seh seh na neh ding. Ahivanga atui jing jong chu khat akikang a, khat alum a kihum in hi jing jong le phal lou chu. Alum pa seh seh na neh ding ham, le omelette pa seh seh na neh ding ham, khat pen pen ahi ngai chu. Ahile, dal me jong chu khat thao a kikang khat chu atam a kihum. Jong chu phal lou chu. Jong chu phal kit lou. Chu chom chom ti lou ta. Ajat chom ti na ta. Chi khat ahi vang chu ajat chom tam le chom khat. Atam chom le na. Ha? Chulai khun nga mang leu chun. יש נוהגים לאכול בסעודה מפסקת ערב תשעה באב תבשיל של עדשים או ביצים קשות, מפני שהם מאכל אבלים, ואסור לאכול עדשים וגם ביצים בזה אחר זה כשהם מבושלים כל אחד מפני עצמו. Kasei bang uva chu עדשים toh ביצים chu khat pen pen neh ding tin, ani a neh khom lou ding. Abang khat loi שני תבשילים אסורים בחכמים ולא חילקו בין סוגי המאכלים. Amani hi חכמים te in ahina jat chom chom a akhen uvin tin, ביצים jong chu puldou an hina chu. Ban le עדשים jong dal be jong chu puldou an hina chu. Hijing jong le chini a kikhen ahi tah jeh a chu neh khom phal lou intin. שכל שני תבשיל אסורים ואפילו הם מאכל אבלים. ולכן נוהגים לאכול תבשיל עדשים. Custom abang khat loi in ipi abol ham ti ahile, dal aneh jou ahilou le be aneh jou teng ule, אוכלים ביצים שלוקות. Atui a kihon pa ho na. Alum a kihon pa ho, apum a kihon pa ho. Dal aneh jou teng ahilou le, be aneh jou teng le, aneh ji uve ti chu. Hicho tabang ho chu טועים הם ti chu. Abol khel u ahi ti chu. Ve'aleihem levatel minhag ze ti chu. Hiche minhag anei pau hi suhmang u ngai ahi ti chu. Sheharei hem shnei tavshilin, ajeh chu amani chu tavshil ni a kisem ahi chu. Chi ni a kisem ahi chu. Jat chom chom ni kisem ahi chu. Vegam hanohagim le'echol beitsim kashot achar birkat hamazon. Chukit jongle custom abang khat loi in birkat hamazon aman uva, chuteng le atui neo um ahi chu. Osim shelo kedin. Din dungjui ahipoi ti chu. Sheharei hem gormim lebracha she'einam tzricha. Hiche jou a chu bracha sei kit pau chu bracha asuh hoimo bep u ahi ti chu. Levatel a chu hijep lou jongle asuh hoimo ahi ti chu. Hivanga ivet diu chu. Maran in Rishon LeZion, Chazon Ovadia. Chazon Ovadia, page 262. Mizbeach Adama, alekhabu min Mizbeach Adama, page 8, Amud Aleph na a chu. Hiche tobang minhag chu bolmo ahipoi ti chu. Phal ahi ti chu. Birkat Hamazon man jou a, beicha, atui na kaneh pa chu. Khoh dih poi ti chu. Yesh lehachmir, af bishnei minim bekadera echad. Abang khat loi in strict tah a jui um e ti chu. Bel khat na an chi jat jat, me jat jat kihon khom na. Hiche nasana jong chu lehachmir a um e ti chu. Strict tah a jui um e ti chu. Hiche tobang nelou jong chu um e ti chu. Ela im. Eimite vang chu nelou kine, Israel ho vang chu nelou dia sa yin chu. Ela im ken hu davar shedarko bekach kol hashana. Hitobanga chu kum lhung keiya aneh jing. Kum lhung keiya hitobanga hon jing chu hi ahile ati chu. Kagon tavshil shel afunim, shebarov hapa'amim notnim bo betzalim ubeitsim. Example a chu ipi ham tile, afuna. Afuna chu ipi ham eipao a. Afuna chu Hawaii mu bi mu kho. Na. Freezer a kijoh ve ta. He ke sa mu keu se ho, green ho kho. Hiche ho toh, atui toh, pias na. Hiche ho kihon, ahilou le akikang. Hiche ho tobang a, ane jing jeng um ahi chu. Hiche ho tobang ho chu phal kit ahi ti chu. Hitobang ne jing jeng ho dinga chu phal intin. Veyesh mekomot shehayu nohagim bekol shana latet beitsim trufot letoch hatavshil shel adashim mevashlim otam beyachad kadera echad. Custom abang khat loi chun, gam abang khat loi loi chun, atui toh, tomato toh, afuna toh, pias toh, hon tha um ahi chu. Hitia chu ahon uva, ane loi um ahi chu. Hitobang minhag nei ho dinga chu phal intin, tulai khanga dinga hiche tavshil chu ipi kiti ham, safsuka ho. Ne khau vang. Tomato pum tamtah hon uvin tin chula chu atui kalha ve ta. Hin. Safsuka atui ham, tomato toh, capsicum toh, atui kihon tha na. Amo thilbol na khu ja ja chu. Hiche tobang ho chu neh phal ahi ti chu. Bol le kibol thei lou, neh le la kidu. Kah le kidu. Or LeTzion, koi ham aphal chu tile, Maran Rishon LeTzion in jong aphal, Rav Ovadia in jong aphal, aban le Sefer Ruach HaChaim, Sheman 552 na a jong aphal, aban le Ben Ish Chai, Parashat Devarim Halakha 19 na a jong aphal. Hitobanga an kihon ho, ahilou le carrot toh, afuna toh, tomato toh, alu kihon tha. Hiche tobang ho chu phal ahi ti chu. Ti chu tulai a imin, hiche min chu ipi min aphutsah uvam tile saksuka tiu chu, Morocco ten. Saksuka ho chu neh phal tin ahi chu. Seudat Mafseket na. Ai ko, ipi ipi neh phal lou, ipi ipi neh phal ham, eima dia hoi pen pen chu ipi pha pen ham chu. Ipi ipi neh phal hilou in, chini kiti popo neh phal lou. As, kiva la, kiva. No. Ko na du, Sera bu ni jo pha la last mo mo Sera hung se ke pa se mo. Te pu dun pen pen ne na. Ja ni hal lo ni. Ja ni hal lo, ti khat lo bo na. Ti na na. Last lang khan te ta te. Hei, me kiti, me kiti. Akihon kiti popo chu tafsil a kisim hin tin. Akihon lou a kine ho chu tafsil a kisim lou hi chu. Hon lou a ne thei ho chu thei, changmai, apple kiti ho. Hichu hi tafsil a kisim lou hi chu. Hichu chu jat jat a ne thei chu tamtah ne tang kho lou pi chu. Akihon kiti teng le atui, atui jong kihon. Akihon ta popo. Tua atui achom beh a na hon a, dal achom beh a na ga hon a, bemu achom beh a na ga hon a, na ga neh khom pa chu phal lou hi chu. Chini neh khom phal lou. An kihon, akihon chini neh phal lou ti ni chu. Lechem neh teitei ngai dih lou hijongle, lechem na neh nom tah hijongle, langa in pha tho diu hi hijongle, Seudat Mafseket a hi pasal thum in neh khom lou ding ahi chu. Pasal thum in neh khom phal lou. Ajeh chu pasal thum in na neh khom uva ahile zimun na sei u ngai ding ahi chu. Zimun sei lou na thei chan ding ahi, na neh got diu ahi ti chu. Family ho chu achom chom a neh diu tin ahi chu. Lechem neh lou le chu kho dih lou pi chu. Seudat Mafseket a. Jol in pha diu chu. Alitun. Tua achar kiti ho. מרקות כבושים כגון לפת כבוש במים ומלח או בחומץ, וכן חצילים כבושים וכן זיתים כבושים, דנו באחרונים אם נאמר כבוש כמבושל לעניין אסור שני תבשילים בסעודת המפסקת. Achronim te dungjuia chu achar kiti ho hi na. Achar chu example a olive ga jong achar hi ahi chu. Chitui toh champara tui a kidi ahi chu. Ban le ipi ipi ham achar thei tung ho chun het u chu la. Chong chu neh phal ho, cho toh akihon achom khat neh khom phal lou tin ahi chu. Amaho chu tafsil khat a kisim tin ahi chu. Chi khat a kisim tin ahi chu. Harav Yehuda in ipi asei em ti ahile, Sefer Mateh Yehuda 552, page 552, 6 na a chu. Hiche ho hi tua pickle isei ho, akibil ho hi na. Achar a kisim ta popo hi amaho hin tafsil hina chanvo anei uve ti chu. Chijeh a chu neh khom phal lou. Shulchan Aruch in jong asei chu. Shulchan Aruch in jong, Maran Shulchan Aruch in jong, hiche Mateh Yehuda in asei chu, chepi apha ahi ti chu. Mi khat bang chun, Seudat Mafseket na hi achar ho aneh nom tinte na ahile, an dang neh da hen ti chu. An dang neh lou ding ti chu. Bread ho chu injai sei bang uva chu ama hi mafia ahi chu. Bakery, bakery in ahup ahi chu. Bakery ho chu tafsil ahup poi ti chu. Tafsil ahup lou. Bread tang neh khom ti chu kho lou pi chu. Kine jong le, ajan pa chu het le pha chu. Nge hu jong le. Nge thei, nge thei lou het na chu. Abai lam pen chu dal me tam kihon le jong kichai jing ahi chu. Dal me tam ho, va se da jing la le, dal me tam ngai ho kile, a ja na va jing dam thei ngai jing na. Me dang dang ni la, yoi na toi ye tha ni to. Tu a da ni. Ale tun, salad ho chu. Salad ho hi me chi a kisim lou intin, fresh ahi pouva ahile, na. Fresh ahi pouva ahile, chun akihun lou ahi pou pouva ahile, ho lou intin. Salad ho na. Akihun ho hung jao ta pou pouva ahile chun, tafsil a kisim jing ahi chu. Me a kisim jing intin, olive ga kiti ho, nan jaosah ngei ngei ahile. דג מלוח, לא חשיב תבשיל כלל. An, nga chi-al kiti ho. Nga chi-al kiti ho chu לא חשיב ti chu, לא חשיב תבשיל כלל. Ama hi tafsil a kisim lou ahi ti chu. לעניין בתבשיל בסעודת מפסקת. סעודת מפסקת na, סעודת מפסקת an ni neh khom phal lou ahi, ti la chu jao tha lou ahi ti chu. Ajeh chu a chu ama hi neh phal. מותר לאכול תבשיל אחד מלבד דג מלוח, ואם ירצה יכול לשהות עליו לימון ולט עמו, אולם דג מלוח צלי נחשב תבשיל שאסור לאכולו עם תבשיל אחר, וכן סרדינים של דגים קטנים העוברים בישול דרך הקיטור נחשבים תבשיל אחד. Injo kasei khel chu, סליחה. דג chu, דג מלוח chi a kibil na. דג. Ajeh chu Tisha B'Av hapta sunga hi sa neh phal lou ahi chu. Sa neh phal lou hi ne, ama דג neh phal ahi chu. Ajeh chu דג kiti chu langkhat kit na sa a kisim lou, an chi a kisim. An chi a kisim na. Chujeh a chu ama hi neh, סעודת מפסקת na jong neh phal. Nga. Nga na kihon thei u chu. Ahivanga chu nga chu tafsil a kisim ahi tah jeh a chu thil dang toh neh khom phal lou chu. Achanga na neh ding tin ahi chu. Bread seh seh ham toh bou na neh ding tin ahi chu. Nga toh, atui toh, pi ho, neh ho vang chu phal lou ahi chu. האוכל האוכל אדריות מותר לתת עליהם גבינה. Mi khat chun noodle aneh ahile, noodle aneh ahile, cheese ham, ipi ham, גבינה ham toh neh khom thei ahi ti chu. כי אין הגבינה תבשיל. גבינה kiti chu tafsil a kisim lou ahi chu. Akibil ahi jing vanga chu. Ajeh chu, כי בן איש חי שדין גבינה כדין פירות חיים. Ben Ish Chai dungjui a chu גבינה kiti hi ipi toh, ipi a, ipi din a chi am, ipi halakha a chi am ti ahile פירות חיים ti chu. Thei fresh tabang a kisim ahi ti chu. Ale tun. וכן רשאי לאכול תבשיל אורז עם לבן או יגורתי. Yogurt ti chu ipi me ham kahet lou. וכן חלב ומבוסתר אינו נקרא תבשיל לעניין סעודת מפסקת. Bongnoi akihon min, na. Bongnoi akihon min hijing jongle ama hi סעודת מפסקת a dingin tafsil a kisim poi ti chu. לא נקרא תבשיל. Tafsil a kisim lou. Anchi a kisim lou, anchi a kisim lou hijeh a chu bongnoi akihon min toh thil dang naneh khom thei. כי הפסטור אינו אלא לנקותו מן החיידקים. Bongnoi nahon min khun, bongnoi naga hon min khun, an nahon min tabanga a status nakhel ahipoi ti chu. A status nakhel lou intin, hit um ho. Bongnoi a hit um ho na. Hit um ho kiti le חיידקים, חיידקים kiti chu microorganisms, James ana um diu ho. Hichu atha hi bou ahi chu. Atha hin tin, ama hina pa khel dih lou ahi chu. ואין מורגש בחלב טעם בישול. Chijeh a chu chalav kiti chu, bongnoi kiti chu tafsil a kisem lou. וכן חמה לא מקראי תבשיל. Chijeh a chu bu toh, ahilou le bu toh butter na hun khom lou chu tafsil a kisem lou. Ale tun, סעודת מפסקת, חלב חם או תה או קפה בסוף סעודת מפסקת, סעודת מפסקת na bol jou nunga, chalav ahilou le קפה don phal nalai e, chu מותר מן הדין לשתות. שאין זה נחשב תבשיל, ajeh chu ama hi tafsil a kisem lou ahi jeh a chu. וכן פשט מנהגים בארץ ישראל ובשאר המדינות, ומכל מקום נראה שבעל נפש טוב שיחמיר לעצמו היכא דאפשר כדי להתענג בפרסיות, ti chu. Hinla na strict nom ahile chun na strict thei in tin. Ahivang chu עיקר הדין dungjui a chu an neh jou a bongnoi ga don ahilou le cha ga don chu akhohna um poi ti chu. אין לשתות שכר סעודת מפסקת. סעודת מפסקת na hi bira don phal lou. ומכל מקום מי שרגיל בכל הסעודות בכל ימות השנה לשתות שכר לעורר תאות האכילה או לחמם האיסטומצה לאחר מאכל, או שהוא אדם חלש, מותר לו לשתות שכר כאשר שהייתה באמנה איתו. Mi khat chu סעודת מפסקת na dinga hi bira don phal lou in tin, ju don phal lou, יין don phal lou. Ahivanga mi khat chun kum lhung keiya an neh toh bira ame lou ahile, an du lou jing, an ne thei lou jing. A bira don le atha hat cheh, lip cheh ahile bou phal ahi ti chu. Chutobang long long chu ki um diu na. Don jing kei avang chu, hiche don lou vang chu ana neh thei. Digest thei ding ahile khoh lou ahi chu. Adon lou ding ngai chu, adon lou ngai chu. Ajeh chu among mong a jong. Hiche chu, hiche bira hi nalai chu kasei chu. יין ho hilou. Ju ho hilou. Bira mei mei ho chu. Hiche tobang chu adon lou ahile hithei lou jing ho. Alcoholics tin ahi chu. Ti kithing jing thei. Adon lou le ti kithing jing um ahi chu mi. Nahet u chu la. Amin seilou nahet jing u chu la. Mi khat. Chu la hung ji khat na. Thang. Adon lou ahile ti kithing jing ahi ta ho. Khut ho kithing jing ahi chu. Chutobang chu hile chun don phal e ti chu. Among mong a chu tu hapta pat a hi don lou ding hita. Ahivanga ajou lou um ahile 7 Av ni a pat a vang abol got teitei, angol got teitei ngai ahi ti chu. Sa na neh lou na hithei mong mong lou, ju na don na hithei mong mong lou hile 7 Av ni a pat a vang na kiham bol got ngai ahi ti chu. Tuni ijat ta? 5, 6, 7. Huh? Tuni Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 9, 8, 7, 6, 5, 5 na chu. 5, 6, 7. Tuesday. Tuesday ni a pat a beh khu kiham bol a ju le sa ngol got ngai ahi ti chu. Ajeh chu 7 Tammuz, 7 Tammuz katin. 7 Av ni a kipat a hi Gentile te lut pat u ta chu. Beit Hamikdash sunga lut uva, ju adon uva, sa aneh uva, Beit Hamikdash asuhbuh pat u ahi ti chu. Nupi nao vop, aban le nao noi chep lai ho jong, amaho jong hin 7 Av ni a pat a beh angol got diu ahi ti chu. 5, 6 ho chan gei chan ngol jou hi jong le na. Sa. Sa le ju. Ngol jou hi jong le 7 half a pat a beh vang chu ngol kun ngai e te chu. Tuesday a pat a ho. Tuesday a pat a beh ho na ngol kun ngai e chu. I ngol kun ngai ka ti na. Ajeh chu hichi jou na san sana ngol, chi jou na san sana ne ho, don ho vang chu hap mal mo mo ta din hi chu, Gentile te toh thakhat ta din hi chu. Ajeh chu Gentile te in 7 half ni a hi Jerusalem a lut uva, Beit Hamikdash sunga ho, Kodesh Kodashim sunga ho, vohsa ane uva, vohsa kigo uva, vohsa toh ju ame uva, party abol pat u, 9 half ni lha lama hi temple an hal pat u hi chu. Ale tun. מי ששותה אחר שסעודה מפסקת הרבה מים לא לצמאו, כדי שלא יצמא בט' באב, כמצוות הרופאים לעשות כן לפני הצום, אין לו לברך על המים. Mi khat chun seudat mafseket abol jou ta na. Seudat mafseket achai ta. Hinla ahivanga ajing nikho, Tisha B'Av ni chu nisa sa ding ahi chu. Nisa sa ding hi, tui aha don lou le aluchang na thei, dammo thei ding hi ahile, tui aha don a don ding. Hiche tui aha don a adon pa chu bracha sei ngai poi ti chu. Ajeh chu adangcha umlou, adangcha ikhat na ding toh, adam theina dinga adon hi jeh chu bracha angai sese poi ti chu. Mafseket jou a ko. Ban le custom abang khat loi chun hile. Custom bang khat loi chu. ואלה שנהגו לברך, koi tabang custom bang khat loi a bracha sei um ahile, עליהם לבטל מנהג ti chu. Hiche minhag chu apai u ngai e ti chu. דספק ברכה להקל ti chu. Safek bracha ahi jeh a chu, derabanan, שהכל נהיה בדברו, bracha ho hi koi a kon ham? Deoraita ham, derabanan ham? Derabanan hi chu, Rabbi te a kon hi chu. Bracha deoraita chu hamotzi lechem toh, birkat hamazon seh seh hi deoraita hi chu. Hiche tabang hi safek um ahi jeh a chu, custom bang khat loi in sei ding ti, custom bang khat loi in sei lou ding ti hi jeh a chu, safek bracha lehakel ati chu. Hiche a formula na het ngai, formula hi kimel cheh leu chun. Safek bracha lehakel. Safek ti chu kinelboina um tin hi chu. Kinelboina derabanan ho, kinelboina ahung um teng le lehakel kibol. Lehakel chu ipi ham, a lenient langa kiche ji chu. A strict lou lang pa kiche ji chu. Deoraita chungchang thu a, deoraita chungchang thu a, safek a um a, ahilou le, mahloket um a, ahile hoi lama kiche am, a strict lama kiche. Derabanan ho, Rabbi ho kinelna ho ahung hi teng le, Rabbi ho hi, tia mahloket umna ho hi teng le, lehakel kibol, a lenient langa kiche. A bai lama kiche chu. Chijeh a chu, ipi na bol ding ham. Hiche safek um ahi jeh a chu, seudat mafseket jou teng le, tui na don ahile, bracha sei ngai talou chu. A lenient langa kiche chu. Ajeh chu ipi ham, safek bracha lehakel ho chu, ho dua chu, ina het nai lou pi chu. Atheng ta chu. Safek dua ko, tui ha don na don ding, bracha sei talou ding, tai hin tin na. Jing le, na dangchah lou na ding, na genthei lou na ding in, nangma le nangma chu tahsa kise hing masat in ti. Oh, ding keu hilou ta, seudat mafseket a chini neh lou ding toh chu, ka ja kha lou pia tu, tua hi. Tua ka ja pan bou tu, ni a kom pen tu le, tu lang tu, kise lou tu tu, ahivang a chu. Ni a thei hong si na. Na si ke do, tu tui ha. Jing lang, jing lang helou ding se. Bracha na sei talou ding ti. Tov. Tua chu shnei tafshilim thu kichai a. סרדני סעודת מפסקת, ipi ti neh ding ham mafseket chu. מנהג לסעודת מפסקת כשהם יושבים על הארץ, tula tou puma neh ding ahi ti chu. Lhunga tou ding neh ding. סעודת מפסקת pa chu. אלא שיניחם תחתיו בגד או שטיח או שמיכה, להפסיק בינו בין לקרקע. Mi khat chun tul keuseh a vang katou phal lou. Tula chu pon ham, lou le carpet ham, ipi ham khat pha teitei ding ati chu. Touna pan a kum ding, tula kakum lha, tula katou ding, tul thengsen a vang tou phal lou ahi chu. Ajeh chu taona mang ding, bracha sei ding nahi in tin, tul thengsen a na katou chu, bracha sei thei lou tabang, bracha musit tabang kihi kit ahi chu. Lang khat kit na chu, tul thengsen, keu tol in bang, bracha kasei le chun hoi lou ahi chu, kilom lou ahi chu. Hijeh chun tul toh nang lhehkhen ding ahi, thil khat na pha ding ti ahi chu. Towel ham ke koi na, lukhap ham, khat chu tou khum teitei ti na. זקן חלש, ateh ho, thanei talou ho. מותר לו לתת כר תחתיו. Aban le, כר תחתיו, וכן יכול להקל בספסל נמוך שאין גבהו ג' טפחים. Tehse ho, athanei talou ho ding le, ti ho, hahsa sa ta ho na. Amaho tabang ho dinga chu chair a tou thei u. Chair a tou ta ahi jongle, midang sanga chair a nem jep hithei le hoi e ti chu. Tua hi chair tou ngai pau hilou, themkhat akeng ga nem jep le. Amaho touna dinga chu Dunlop chunga tousah phal ahi chu. Ateh ho chu. אף הנשים צריכות לשבת על גבי קרקע בסעודת מפסקת, numei ho jeng jong, סעודת מפסקת teng le tula tou ngai e ti chu. דהיינו, בהפסק בגד כנ"ל. Ipi chu hijeng jongle, tula chu thil khat apha ding ti ahi chu. או על גבי קרקע מרוצפת. Tile chung ho ahile chu khoh dih lou ahi chu. Tile chung ho hita kipha ho ahile chu khoh dih lou ahi chu. קרקע kati chu קרקע lei chung mong mong pa hi. Lei chu nen a kisim ahi chu. Floor. Level si le hung in vai kizu ho chu la phal lou na. Ahivang smart tah a tile kithah ho. Tua chu lang in tul ho tabang hin la kizu thim khat le phal le hi ti. Na thim ta. Israel a chu phal lou um lou ahi chu. In ho tile kipha ngen ahi chu. Achu imacha numei ho chun imacha pha um le khoh dih lou ahi ti chu. Chua tabang ma chu pha, thil khat pha ngai ahi chu. לכתחילה היזהרו שלא ישבו שלוש לאכול ביחד. Jouse bang uva chu. לכתחילה ahoi pen. היזהרו. Kiveng uvin ti chu. Mi thum in an neh khom lou ding. שלא ישבו שלוש לאכול ביחד. פן יתחייבו בזימון בסעודה זו. Ajeh chu mi thum in an neh khom le zimun asei teitei ngai ding ahi chu. ומכל מקום בדיעבד שאכלו שלוש ביחד יזמנו. בדיעבד, בדיעבד dungjuia chu hile, na tou a, na tou kha tou uva hile, atou a, na tou vang la tou uva, na tou kha tou uva hile, zimun nasei u ngai ahi chu. Nahet uva hile, vang na kikhen u ngai ahi chu. Het lou kah na tou khom kha tou uva. Kikhen thei lou mong mong ding. Chutabang level hile chun, kihepoi tabang a chu kikhen thei lou ngai ding. אם אוכל קודם חצות היום, mi khat chun sunkim masanga neh ahile, אפילו דעתו שלא לאכול עוד חצות jou teng jongle kaneh be talou ding ahi ti lunggel anei ahile, אין צריך להיזהר בכל הדברים כנ"ל. חצות masanga chu, סעודת מפסקת ana neh ahi chu. Agel teng a. Sun kima chu, tuni sun kima chu, tuni a ni lhum jou a an kingol pan ding hi aman, tuni sun kima chu an ngol, an khum khan ana nei ta chu. Hita jing jongle, alunggel a jong, tua kaneh hi, tua kaneh bana hi, adang kaneh be talou ding tin lunggel nei jing jongle, aneh kit thei tho tho nalai ahi ti chu, ni lhum masang sea chu. Chukit jongle, hiche pet tah chu aman khachot masangin neta jongle na, sunkim masangin neta jongle, sunkim masangin, sunkim masanga aneh chu, Seudat Mafseket dinga kaneh ahitai, tin lunggel nei jing jongle, aban imacha mong mong kaneh be talou ding ahi tin lunggel nei ta jing jongle, tafsil ni aneh thei ahi ti chu. An chini neh khom thei tin ahi chu. Khachot hi nalai jeh, khachot lhin nailou jeh chu. Seudat, khachot lhin masanga half, Seudat Mafseket kibol kit, bol kit ta popo chu. Ipi jongle Seudat adei jat jat neh thei chu. Tafsil jat jat neh thei chu. ולשבת על הכיסא כרגיל. Chair a nomtah, tou a nomtah neh ding. גם לישבו ג' יחד, mi thum in jong neh khom thei. Khachot masang sese chu. וכן אם אוכל אחד חצות היום, ודעתו לאכול אחרי הסעודה קבע, אין צריך להיזהר כאמור. Mi khat didi chun, khat didi chun. Tua khachot a kaneh pa jou ahi, nilhah, nilhum ding kona kaneh kit tho tho ding ti lunggel nei pa didi dinga chu, adei jat jat neh thei chu. Tafsil jat jat. Aphat chu, aphat. Seudat Hamafseket ni ana phat hung hilou a chu, chi jat jat hung ba. Khachot hayom chu, khachot hayom chu mong mong a chu, khachot hayom mong mong chu, hup nailou ahi chu. Hup nai, hup nai mong mong lou ahi chu. Aman gel jong, agel ta chu. Athin in, itobang in thin su jongle, hup nailou tin ahi chu. Phat, ahup sa, ahup lou na. ולפי זה אחר חצות היום יוכל לעשות סעודה בכמה תבשילין. Chatzot Hayom jou a jong chu, hiche Seudat Mafseket kabol e ati jou a jong chu, tamtah ve, tamtah aneh thei nalai ahi ti chu. Tafsil tamtah aneh thei nalai. לפני שעושה סעודת מפסקת, Seudat Mafseket abol kit masang sese a chu, nilhum masanga bol ding ahi a, Seudat Mafseket chu. אלא שיש להקדים סעודה זו בשתיים שלוש לפני סעודת המפסקת, 3 שעות. Tun bang, Chatzot a chu. Chatzot a chun Seudat Mafseket kabol ta e na. Seudat Mafseket kabol ahile, hiche Seudat Mafseket Chatzot a kabol jou a pat a chu pungkal 2 jou a kaneh thei pat ahi ti chu. Pungkal 2 masanga vang golou ding. Tafsil ni ho kaneh ding a chu. Chatzot, Chatzot. Sun kim a chu Seudat Mafseket kei lunggel a chu. Seudat Mafseket nei a kakibol ahi chu. Nei a kakigel ahi chu. Ahivanga pungkal 2 hung val ahile chun. Seudat a jong chu, Seudat kaneh kit teng le, tafsil ni kaneh thei tin ahi chu. Pungkal 2 sanga lhom jo vang hilou ding ti chu. לא פחות מ-2, ati chu. Digestion jong kihe dih lou chu vang, ajeh vang sei dih ahi a. Ban le kedei. Chukit jongle akikah kah uva hi Seudat Mafseket suna pa toh, suna pa toh, tafsil ni aneh na ding kah a pungkal 2 toh, Seudat Mafseket dihtah pa aneh ding kit kah, kit pa chu na, nilhum ding kona aneh kit pa kikah a jong chu, agilkel man kit ngai chu. Themkhat beh adu deu kit ngai chu. Adu deu na ding tin ahi chu. Themkhat beh a digest na ding. Ajeh chu לא גסה ti chu. Seudat Mafseket chu, כדי שלא יאכל סעודת מפסקת באכילה גסה ti chu. Du lou sasa neh phal lou ahi chu, seudat mafseket chu. Du tah neh ngai ahi chu. Tui tah neh ngai. Tui tah neh ngai ahi chu, seudat mafseket kiti chu. Tui tah neh theina dinga pungkal ni beh ngai ti tin ahi chu. Pungkal ni beh a kikhit ngai ahi chu. Digest pi mang ngai ti na. Vekhen, ajeh chu ipi ham. שלא לבוא חשש ברכה שאינה צריכה. Bracha ngailou dinmun a hung lut louna ding tin ahi chu. Tun, sheakol kasei chai pan e. Na, borei nefashot kasei chu. Sheakol le habut fal katia kadon chai. Kadon chai jou jou a borei nefashot kasei pai chu. Kasei pai jou jou a sheakol kasei kit ding chu bracha she'eina tzricha ahi chu. Pungkal khat, pungkal ni kanga ngai chu. Pungkal khat jong, pungkal ni jong tilou. Second 30 beh. Na, min 30 beh kati na. Pungkhai beh ngai teitei tina chu. Anim pen a lia chu. Ale tun. Tun nga dia last na. דין סעודה בשבת כשהתענג ביום ראשון. תשעה באב שחל בשבת, Tisha B'Av Shabbat a chu ana um chu na le. Ningkum a chu Shabbat ana chu ahi chu. Sunday nia kichon. ונדחה לאחר השבת, Shabbat jou a kichon ho. או שחל באחד בשבת, אוכלים בשר ושותים יין בסעודה מפסקת. Tisha B'Av Shabbat nia chu a Sunday nia kivochun ho chu Erev chan geiya jong, Erev Tisha B'Av chan geiya jong sa toh ju don thei nalai, neh thei nalai tin ahi chu. Ajeh chu aman ahapta anei lou tin ahi chu. Ahapta umlou tin ahi chu. Tu chunga tu kum a hi Tisha B'Av hi Thursday nia, Wednesday nilhah a chu ahi chu. Chuti ahile ahapta nei tin ahi chu. Tuni a pat a hi, tuni a kipat a hi Wednesday ni chan khu ahapta tin ahi chu. Tisha B'Av hapta tin ahi chu. Hapta anei tin ahi chu. Sunday nia kivochun ho, Shabbat nia chu a Sunday nia kivochun ho ahile hapta anei lou tin ahi chu. Shabbat a lhun pung jeh a chu, ama chu hapta nei lou ta. Hapta nei lou hin tin, Tisha B'Av lhun masang sea chu sa le bong noi, sa toh ju na don thei tin ahi chu. A seudat mafseket jinga jong chu nanop le, yain jong nadon thei, nanop le, sa jong naneh thei e ti chu. Umala ala, ajeh chu seudat mafseket ding chu Shabbat ni ahi chu. Shabbat ahi jeh a hin tin chukit jong le, Shabbat masanga Friday pa a jong chu naneh thei chu. Ju toh sa jong naneh thei chu. Shabbat a lah khum di jeh a. Ahapta nei lou hi chu, Shabbat lah khum di hilou in, ahapta nei lou. Shabbat nia chu hi a, Tisha B'Av chu Shabbat, adih tah chu Shabbat ni hi a, Sunday nia kivochun. Hitobang ho chu hile hapta nei lou tin ahi chu. Hiche tobang ho phat chu hi teng le chun lol. ואף בסעודה שלישית, אם רגיל לשתות עם חברים מיוחדיו בשמחה, יעשה כמנהגו, ולא ישב בדאבון נפש. וגם מותר לו לשורר שירות וזמירות בסעודה שלישית, ואף אם אינו רגיל כן בכל שבת מותר, כיוון שהוא לכבוד שבת. Eiho Sephardi dinga chu kikhel lamdang na umlou ahi chu. Imacha kikhel lamdang umlou. Shabbat, Motzei Shabbat bat le Tisha B'Av kipan ding hi jing jongle, na. An ngol kipan ding hi jing jongle, Seudat Shlishi nasana jong, naloi tamtah toh naneh khom thei, la nasah khom thei u, Shabbat chu kikhel lamdang na umlou. Ashkenazi ten hile tu Shabbat chu, Shabbat Chazon hi chu tu Shabbat chu. Tu Shabbat a chu, tu Shabbat a kona chu, Shabbat von a jong kivon lou u. Table cloth ho jong hi apha lou u. Ahouin u jong, ahouin uva parda, Akbom parda ho na. Hiche ho ala doh jiu ve chu. מקום שנהגו שלא לאכול בשר בט"ו, שחל בשבת בסעודה מפסקת, הוא מנהג טעות. ויש לבטלו, כיוון שרבים אסורים להימנע מאכילת בשר בשבת משום האבל. Sabbath nia puldou phal lou ahi tabang a chu. Koi tabang Sabbath nia Tisha B'Av chu a Sunday nia kivochun ahi jeh a chu. Tuni hi Tisha B'Av ding dol ahi natia Sabbath nia sa ne lou, ju don lou ho chu, hiche minhag nei ho hin cancel bol u hen ti chu, sumang u hen ti chu. הוא מנהג טעות. ויש לבטלו ti chu. A cancel diu dol ahi ti chu. Ajeh chu Sabbath jan a, atuitui neh ding. לכבוד Sabbath a chu. ואינם צריכים לעשות התרת נדרים. Hitabang minhag ana nei ho, hitabang chondan ana chon jing jeng ho jong chun, hung kin Sabbath nia sa neh kit diu ahi jongle התרת abol u ngai poi ti chu. התרת נדרים abol u ngai lou ahi chu. Minhag akisim lou ahi chu tabang chu. יסמכו על נוסח התרת נדרים בערב ראש השנה. Abol nom tinten a, התרת bol ding lunggel anei tinten ahi jongle, Rosh Hashanah langa התרת kibol pa chu ngansi hen ti chu. Chuchu hintin, tuni ti sei thei chun u. Jing le aphat ho, a Tisha B'Av nikho mong mong a phal lou ho, ahung lut diu hintin. Tua i sei u chu, Erev ni chan na. Seidoh ho jouse hi Pathen in phatthei boh peh hen lang. Adammo ho jouse, amin kipha khel khel hih jongle, Pathen in eina hetpeh u hen lang, damna eipeh u hen lang, ban le Torah langa i hat cheh cheh uva, Torah langa jong i lunglut cheh cheh uva, i thip cheh cheh na ding uvin lang, Pathen in i lhu u eihonpeh u hen lang, i lunggel u eihonpeh u hen lang. I sei ho jouse u chu, Pathen in apha lama eimanpeh soh kei na ding uvin, Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.